Nay, sabidong mo't day tay gemuka ka. Agsabido nga kaon, tapasig apan nakapaay kan ayat ni masagsagrap kao. Anya? Laklagayan kan, ayat pailaan ti pagparparikutam. Ay unay daytan kaka. Sarbag kayaw akabalay kaw. Anyat problema yon tay. No personal na gamit. Saan nga bibiyangan? Dito'y lang ti pangidul-duli na kiti sa gaya ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket not na ditabuok yaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kan iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag nga orasyo papagayam. Sakbay na, kablaawan na kayo pa'y amin. Itinaimbag nga oras. Ken agyaman kami kada kayo as supporters, likers, commenters, ken subscribers. Itultuloy kuma at arabayan amin a drama episodes ken vlogs meditoy at channel. Manipod iti Triple R Productions, isagot kada kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel, ti pakasaritaan arapawalwan na arte kan managdilaw. Dito'y programa tayo. O naidaytan ka. Kasayin-sayin salay. Anya mo tunday to'y apaskan ni Toribia. Nagbasit ti handa na. Pansay kan spaghetti lang. Anakal-alsaw. Adumat. Oh, nay kita nagadaw. Ada pa'y cake kan ice cream. Anya pa'y lat sa pulom ngay. Nakaar-arte ka ma. Kastoy ayat ti handa ama ko na. Adamot kumalitson na. Dadaw mapay aputahe. Apay, piyesta no kasaran. Saan ma? Aduman na di ka dil-dilawan. Awan ano kastoy? Saan kon ang maulit ti umay? Anya, naglastog ka matan. Si ka lang arudin to may makipangan. Si ka pa itinakar-arte. Nanang, anti, agulimag kayong takababain. Ay mas daawak Ay si ka, weda, di ka dun sumursurap. O naidaitan ka ka. Jakla ko manimpakpakamo kindi wena ti may papanitipasken ni Toribia. Apay ayabakay. Adumanag nga artina. Mas daawak may kini ipagwina. San damuta bak ng gem. Awan pa'y kasimple-simple naman. Unamlan bak nang garaw ti Jaskay, nakar-arte. Managdilaw pa ay, kakurkursing mo nga rod. Ay, makabasulak manan no kastulaan. Ay na, kasing-sing. Ha? Ay, Anya manang tinakitam nga padamag mo, wena. Dagijay naggalas ti intada arigalaw. Nagbasit pa'y. Asino? Tamamirta! Awan pa'y serbi namot nga naggapaw iti abroad. Apay, sanda ka nga inikan. May siya nga sabon. Kan may siya nagbasik at chocolate intada. Nagmaday! Kagyamang ka at ada. Na. Adu nga men, tigagayem kan kakabagyan awarasan da. Pamasitim ngay dayta. Sa may ramraman ka pa'y amaykan, awanan Kalpasan na, agreklamo ka pa'y. No siyak ti mamerta sa angkan ngenikan. Oh, naidaytan ka seng-seng. Adu nga min ngartimag. Ngaron Dodo amot gamin ti inted na. Amo, muena. No intedaken ka ti nga karton. Anya mo nga iti mapan ka dagiti adupay asan anagkan.
Si lang ayat ti tao dito'y lubong. Ha? Oh, naidaytan ka. Papanan niya nga gina. Uy, tangiwat mo binong. Ha? Apay, kaslan da ilimlimod yaw. Mangagmanan na. Diyak kaya't asumuraw. Adda samot papananyaw kasinsin sa laing. Ay, nakarabwat kayo, Maut. Papananyo ka day. Ako di talaan. Sumurutak, Maut. Saanan? Awan ti makan ni Jay. Uray kaya't ko nga ro ti sumuro. Awan ti agoy uyaw ijay. Isu ka babae no sumurot ka. Unay daytan kaka. Apay, umayak ag iskandalaw. Anya nga ron ti umay mukuan ijay. No anya ti aramidan yo. Di isubat ti aramidan. No mangan kayo. Di mga anak mo. O naidaytan ka. Kasanan, no, karamidin da ijay kat agarab-ab iti arak, di agarab-ab kamay. Makitam. Di ka makasungbat anya. Ha? Unay daytan. Anya mo ton dayto yalitson. Ho, awan pa'y kudil na. Anya tikspektaram. Naimas ti kudel. Iso. Nga iso ti una unda tiraan. Nakangiw-ngiwat kayo nanang. Antiwena. Mangan kayo kidi. Saan yun apakibyangan ti makikita yun? Dayjay drinks na. Awan pa'y kaklas-klas naman. Anya? Ay, unay daytan antiwena. Dila madildilaw mo manan. Embag pa'y kanyak ta. Ikak pa'y iti na slice. Alemon ti wangawangan iti baso. Ordinary mutla dagiti bisita, akas kada tayo. Simple mutla ang dagiti sangailid, akas kada tayo. Simple tayo, anti. Mas daawa ka. Dento pa'y agdilaw dagiti babaknang. Si kamutan nagado nga artem. Unay daytan ka. Isasaan da ka ngay kuy-kuyog, taday ta ugali makasta, ipag. Anya, kasta nga ugalit nga ibagbagayo mo't bayaw. Dayta kinartim kanti kinaman nagdilaw mo. Saan mo't Ala, saan no saan. Ngam ikati mo, di kasta kababalin mo ipag. Ngamain, makadadaal kan kadayta. Ang mga no may sarsarak na itangiwat mo, katip-tipenda. Agipadawat ka no dapasing iti badbado adidan kayat. Nagpipintas. Baro ka day abadbadaw, tay padawat da, kasinsin sa laing. Dagiti sandan akay kayat Agkisay da kano iti gamit kada kawas. Jak kayat ti naglupusan da, no siyak. No sika. Saan mo't nga minasika tay ayabanda? Da kami mo't kinimere. Ngam, umaya alat tamot kasinsin. Taamangan no ada magusto No umay kalagdilaw uray saanan. Kababaen no kasta. Awan lakit di madilaw kun mauyaw. Anya, unay day tanwena. Kasanaw no da madilaw. Ay, saan kan nga umay? Umayak Sana nga agdilaw. Unay daytan kaka. Da kayo nga imay simmarabo kanyak. May kan kayo amin iti dolyar. Ta iso tada akwartak. Diyak pa'y ngamin na'y pasukat. Nagsaya atenday ta kapidwa. Amuna kami atalyawan apobre akabagyam. Kasta tirumbeng. Ikan dagiti ang kasapulan. Nagsaya atin kabagyan. Adto'y ti sagsisingkwinta kayo a dolyar. Ay na, agyaman na kabagyan. Bindisyon ka talaga iti kaaduan. Adto'y ti paragan ka. Pasensya kayon, basit la day tamay ko. Ngam nagtaod iti pusok.
Ay pagyamanan mi unay kabagyan. Nagbaknang ka nga kabagyan. Day talaang ti kabaulam nga itad. Awatem din ti para ken ka, wena. Adtoy. Manumutla day to'y ngay. Awan gayam. Saling. Alam pa'y da ito'y $100. Dahitid mong tumat kindi bayaw. Kan kanakan Mary. Ay na, agyaman na kabagyan. Awadan yaman na. Sige. Tawarasak pa'y tinaduma ngay may Emilio kanyak. Di na pala intid kanyak jay may sa 50 adulyan. Anya, inikanda ka lang arudan. Panayunan pa'y. O daydaytan ka. Pasensya kan lakay. No. Tas jeti madmadlaw mo kini kasinsinwe na. Anyaro niya, siguro mo na kabalay tayo, manipod na tayo nagti dadakkel mo anang tarakan kan kuana. Un nga ron. Kakaasyan unay day dinanang day ta kasinsin ko. Ta ulila demang ngem kastamo ti kababalin na. Mangibabain mo. Saan nakin di nga agar-arami di tidakas? Bayan tayo. Dakes ater arabiden na. Nakararte sa managdilaw pa'y nagalas. Bayamo na. Baak nga main. Raydaytan ka. Nimit kagawad ti sumungad. Naimbaga orasyon, anawi na. Ano saling? Kastamat kagawad. Anya ka diti may paaymiken ka. Adaytad ko para ka na kayo. Ay kagtugaw ka pa'y Anya day ta ayak kagawad. Saran, taitad ko na rito. Adaytad ti may sabak na nga kabaranggayan tayo. Kat pagbibingayan tayo na. Ay, naggadaw mo tunday ta kagawad sa nga basket. Uy, may waras nga raw. Oh, ato ti para ka na kayo. Ho! Ha! Kuna ano day ta sa nga basket ti itad mo. May salagayam alupo ti manok. Makaanay ngay day ta asidami. Yan ay yun na. Talaga sagay sa lang ti iwaras. Ado ti mawarasan. Sige, agpatuloy na ka. Nagpaikiwaras. Apay mo day ta kasinsin. Agreklamo ka. Agyamang ka tanang tedapay. Tirumbong ngay kanda ka dagiti talaga amarigrigat. Ho! Mang tudamot laeng. May siya. Oray la kumanudwamot Ado day tan, magaragarat mat nga isag pa iti papayakan marunggay. Maluksawak iti kasta. Agi padawat. Nagbasay. O day tan kaka. Awan to pa iti may padawat mo iti pada matao. Ha! Unay daytan kaka. Ipay, no ada mang tadi grasya. Pagyamanan, saan kita dilawain? Ho! Saan ka lang amang magtudan? No nagbasit mo't laang. Anya, Talaga mo't? Diyak kaya't ti kasta. Di pa'y din manon iti karabukaw. unay daytan ka. Sana di manon iti karabukob ko na. Nagadaw, tinakan mo. Nagpartak ka pa yan, nangibos iti kanam. Oh? Intinula may sa alupo ti manaw. Ngam, kasta una ya panagpunggam. Unay daytan. Oh? Anya mo tunday ito nga karne. Nagkulbag. Kaslamot lalat ti sapatos ti kakulbot nan. Just kay. Apay, nakaraman kan aya, itilalat ti sapatos. Ha! Agdilaw ka nga men. Kasanaw. Tida mo niluto na imbag ti impasidala ka na tayo. Makisidsida tayo laeng, so di ka agreklamo. Day to'y matsayo ti kan papaya. Nalot-lot. Kasla binugbog. Anya klase na kita aparalutaw. Pasig damo talang. Apay, aya kasinsinta nagado ti Artem. Agawit kan, tengkag siday ti tuyaw.
Ha! Unay daytan kaka! Binagaanak ni Manong Greg. Amapan kami iti anniversary da. At danto kano pa ay ayam, panagpakan, ken panagitad iti regalo. Ay, kaya't ko ti regalo. Anya ti handada. Ay, saan ka na sumurot sika? Uwi na. Apaya day tahanda ti na magdamagang. Tapno amok Agdilaw kan tumanen. Nakaararte ka mo ngawen sa managdilaw ka pa'y. Nagitamot gaming akong di padawat. Awan mo't balbalor ti ipadawat da. Ada tayo pa'y dito yung kastanti bagbagam. Saan kan nga umay? Saan lagarudan? Kaslakay kuwamot. Mapantayo kiteng. Aguray ka nay, ipakpakaunakon. Awan kuma tagdardarasudos kada tayo ijay. Awan ti mangibabaen. Masapol nga ibagbagam dayta. Adamot nakem tayaw. Nagsaaw, jada nakem na. Mapantayo kiteng, sakbay ngagbabawi Anya, si kapay tagbabaway, ay unay daytan kaka. Ado pa'y laban nakataktak na. Di pa'y laagiwaras. Apay ayat apurado ka. Agtaldakan tadenggan tayo ni Sir Greg. Nalpasan ti pasalip ken kaan. Anya ti kaya siya pamayan iti regalo nga adda ditoy. Binunot, no pilyon nyo ti kaya siya pinutan. Bapalinlat Adda tamo. dita tay surprise sa nakabalbalor. Adda mo dita tay surprise sa makapigigtot. Mawarasan kayo pa iti basitakas. Di nagmayatan. Maudi dita na may ten para kada kayo ang nakatindar ken nagpaot. akit ko di siya kaso. Oray basit ta nagtao di ti puso. Nagsayatan da ito yun. Anda nasuro ka 2,000 lang pagguguduan nyo. Sa nga pulo ket 5 kayo nga agugudwan ita. Tay talakit din 2,000 laang. Nagado ti tao nga agbibingay. Agyaman ka Tada basit ngum tay awan apulos. Anya sir, binangay dayta na surukla asa nga gasaw. Awan pa'y gungunada abak nang. Nagalaskan kasinsen. Nagadaw ti pinakanda. Nagadupay tinted da apremyo itay. Ita, adda pa'y tartarauday. Oh, makapidot ka ayamot iti nasurok asa nga gasaw di ta kalsada iti agmalam. Oray man nagsirko-sirko ka dita kalsada, awan mapidot mo 150 pesos. Unay daytan kaka. Rugyan nyo na mapanpinutan ti kaya tiya regalo. Na, Siya kung ti umunat ha, jay kadakulan ti pidutok. Ay, anay ko, na ito blakak mo tan. Nga. Bumangon ta, alaak jay kadakulan a regalo. Bagik dayta! Awan di mang pinot iti dayta! Bagik! unay daytan kaka. Nay, nakasagpit tayo iti balay. Excited ako na amang lukat iti regalo. Nagdakal. Ay suti kadakulan. Nagkadumutan ti balkot nga daytoy. Just king nga regalo nga daytoy. Di mo lamay ibusan. Awan samot karga na daytoy. Sige, luktablak ta. Kalpasan na, siya tumag, timang lukat iti regalo. Ay siya kung ti sumaro namang lukat iti regalo na nanang. Maudi kay ton. Maudin ton ti regalok alok talyaw. Nakayon ton ti manglukat. Di mo't maibibos ti papel abalkot na. Ha? Sinan baboy a plastik nga alkansya. Anak ti jablaw. Ibabor kung saan di natawa. Regalo, ibabor mo. Idulin mo Ani,
Dapay congratulations di ta nakasurat. Jak pagtadakunan dayta. Sika tinang pili ti dayta. Isungawan ti pabasulem, ta kaya mo dayta dakkel. Luktak mo tanto'y bagik a regalo nanang. Isu ti kabasitan, ta isumot la ti imbati da ngamin na pagpilpilyanan. Amangan mat no, bulintik lang dayta karga na ta nagbasit mat. Awan pa'y serbi na dagita regalo. Saron ko. Uraan niya ditan kayat kulat ta. Uray bulintik. Anya nga rod ngay. Nabalkot pa'y iti tissue. Ikatit ti tissue. Ha? Wow! Sing-sing! Bracelet kan kwintas! Ay, naimbag pa'y ka, kaanakan mere. Kukuha kong dayta akwentas. Ay, saan auntie? Tarigalo da ito eh. Marwam ka mo tenwe na. Diyak kayatin ti kasta babalin mo. Nakararti ka lang arudan, managdilaw ka pa'y. Agum ka pa'y. Di mo man ibagbagati kasta kanyak sa lain. Na, di nakbugbog kawan Ha! Itaamot laang. Pumanaw kan dito balay. Ha? Kita man. Nonya titsuraam nawan kan dito balay. Pumanaw kan. Ang awag laang ni Mary akanak ka. Ay, ina, kaasandak mo't kasinseng. Di nakpapanpanawan. Tay karek. Agbalbaliw akon. Uray paliwan dak. Makapalpaliw kan ka. Sanan, basta pumanaw kan. Nanang, ikan tayo ni Auntie Wena iti tiyan sana takaasimot. Agkarkari lang arudan. Agyaman ak mere kaanakan. Ulitit ka senseng. Ikarek. Agbalbaliw akon. Rugyak itan ti agbalbaliw. Ikaam ko tingiwat ko. Nga urayaan niya iti makitkita. Ikidam ko pa'y dagiti matak. Tapno awanan iti makita. Unay daytan kaka. Unay daytan kakawin na. Ala, ipakitam ti paragbalbali mo, tapno maalamot lang tirik na, dagiti kabalay mo, kakapagyam, ken gagayam mo. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti pakasaritaan anapaulwan, na arte ken managdilaw. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.